Ӕркастытӕ, фестивальтӕ, репетицитӕ ӕмӕ концерттӕ. Республикӕйы культурӕйы министрады сывӕллӕтты музыкалон скъолайы фӕархайынц ӕрыгон курдиӕтты гӕнӕнтӕ парахат кӕныныл. Ӕрӕджы та равдыстой, 6 азмӕ цы базыдтой, уыцы арӕхстдзинӕдтӕ. Бӕрӕгбон бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Зындгонд цӕгъдтытӕ ӕмӕ аивадӕй ӕхцондзинад. Агъуысты ахуыргӕнджытӕ, ныййарджытӕ, ахуырдзаутӕ ӕмӕ рауагъдонтӕ. Уыдонӕн райгуырӕн скъолайы уарзондӕр зарджытӕ азарынӕн ис фӕстаг фадат. Бӕрӕгбоны изӕр Анастасия Журавлева дӕр. Вокалон хайад ӕрыгон курдиат фӕнд кӕны йӕ цард музыкӕимӕ бабӕттын. С четвертого класса очень хотела сюда поступить. Я смотрела по телевидению на известнейших музыкантов. Они вдохновляли меня. Из-за этого я пришла сюда. И я не пожалела о том, что сюда пришла. Я получила очень много знаний, опыт. И я планирую продолжить обучение. И я поступаю сюда в училище в следующем году. Рауагъдонтӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты ӕрыгон музыканттӕ, цӕттӕгӕнӕн хайады ахуырдзаутӕ дӕр. Радостный и грустный праздник. Мы выпускаем очередную партию, что ли, наших птенцов, которые к нам пришли совсем маленькими детками, кто-то в 6 лет, кто-то в 7. Они проучились с нами, и за это время они стали нам все поистине родными детьми. Со многими мы очень сдружились, и на самом деле тяжело прощаться с ними. Фортепиано адӕмон ӕмӕ ӕндӕр инструменттӕ, уыимӕ эстрадон аивад. Сывӕллӕттӕ базыдтой сӕрмагонд уӕлӕмхасӕн программӕтӕ ӕмӕ бирӕ цымыдисаг къабӕзтӕ. Учащиеся у нас освоили как предпрофессиональные, так и общеразвивающие программы. У нас 30 учеников выпускается. Конечно, для нас это событие немного грустное, потому что каждого ученика мы любим, нам жалко с ними расставаться, но всем им мы желаем дальнейших творческих успехов. Обучение в музыкальной школе для кого-то станет будущей профессией, а кто-то просто будет радовать родных и близких своим творчеством. Рауагъдонты фӕндараст кӕнгӕйӕ музыкалон скъола цӕттӕ кӕны ног ахуырдзауты исынмӕ. Кусы исӕн къамис цыппӕрӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм июны та ацӕудзысты ахуырадон уагдонмӕ бахауынӕн ӕнӕмӕнг фӕлварӕнтӕ. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Ирыстон хабӕрттӕ.